Hello, my people. Na we the Nation Voice, the voice wey dey reveal the secret things wey e be say the government, the politician dem think say dey cover. In case you just dey join us for the first time, abi na the first time wey you dey watch us for this channel be this, I say you are welcome o. Abeg, do me a favor. You see that red subscribe button? Press am. And the small bell wey dey near am, press am as well, so that anytime wey we take upload new video, you will be the first person to watch. And I pray the same way wey be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey you dey do for life. In Jesus' mighty name. Amen. And without we not waste any of your time again, make we go straight to the news wey we get today. All right, my people, make we touch am small small. From among the plenty news wey e be say we get for our table today, the first one talk say all Igbos wey e be say dem dey for northern side, make all of them immediately return back to east. And this one na news wey e be say e reach our table December 30, 2019. And for inside this news, dem come talk say dem dey worried the way wey e be say Boko Haram and again some other group wey e be say dem be terrorists for north take dey kill Christian. And the people wey e be say dem put the matter for table, wey dey talk say Biafra must be a country of its own, wey e be say dem dey call MASSOB, come talk say every Igbo wey e be say dem dey the northern side, immediately make dem go back home. And again, this group so wey dem dey call MASSOB, dem come talk say e go dey better and dey good if all Igbo wey e be say dem dey the north, dem go hear this call wey dem take dey call dem so, say make dem return back to the southeast, so that make dem no go kill dem because of this matter. And dem come still explain something wey e be say e happen 2 years ago. E get one man wey dem dey call Uwazuruike, wey e put plenty buses for road, make dem go take bring all Igbo wey e be say dem dey the north side, make dem carry dem go southeast. And a lot of Igbos, dem talk say nothing dey happen, say dem no go return back home. And dem come talk say the reason why e be say dem still dey call again now, make all of them go back home, no pass be say the problem wey dem dey see ahead, dem no want make all these ones make dem be victim. Dem no want situation wey e be say papa go die leave pikin, or pikin go die leave papa. So who hear now, make e tell who no hear, make dem go back to southeast. All right, my people, na this one we fit take for this news wey e be say we receive from this group wey dem dey call MASSOB, wey e be say dem dey call all Igbos make dem go back to southeast. And as for me, I go still advise make dem hear this call, because I know e no dey easy for them. Maybe most especially people now wey e be say dem don born for there, dem don start their business, dem don get a lot of investment for that place, and just call them, wake up and call them say make dem go back home. E get how e be, but your life dey important than your business. Na who dey life, na im dey make money. And another thing wey I wan talk again, if true true say this Biafra of a thing wey e be say una dey talk about, say una really mean am, so this call dey very, very important, say make una return back home. Because una know say these people, these northerners, dem dey against this very Biafra of a thing. Una no fit stay there say una dey fight for Biafra. E no go work. So e better make una hear this call, make una put heads together to really work things out, if truly say una really mean wetin una dey talk. And again, I want make una still remember say na who dey life, na im dey make money, na im dey do business, na im dey do investment. All right, my people, make una share una opinion with us for the comment section as we go to another news. And moving on again, APC don talk say this one na the end of the road for Adams Oshiomhole, as dem fix a date wey dem call Oshiomhole must go. And for that date, dem talk say dem go protest for all the 36 states wey e be say e dey inside Nigeria. And this one na the news wey e be say we receive for December 30, 2019. And the person wey e be say e carry this matter come outside, im name na Kabiru Adjoto. E say he himself, he vow to make sure say as the new year dey begin 2020, e go make sure say e lead protest wey e be say e go make Oshiomhole and everything wey e be say e dey do for inside the party wey dem dey call APC, all the 36 states wey e be say dey inside Nigeria go know about everything. And that day, e come name am Oshiomhole must go. So my people, na only this one we fit take for the news wey e be say e concern Oshiomhole and APC, because as you already know say we dey touch this news small small. If you really want to still know more about this very news and you want to read in details, you just send for us for the comment section, and we will try our possible best to make sure say we send you everything you need to know. And as for Adams Oshiomhole, one thing wey I wan let every one of us know be say the cat wey e be say e dey jump up and down, one thing wey e forget be say trap dey ground. Say no be him get the trap, as e think say na him get himself. So for this very Adams Oshiomhole, e don forget so easily the time wey e be say e rule Edo State for 8 years. And na that time wey e be say e dey carry hand up and down, e don become the advertiser delight, wey e be say e dey help even market women dey advertise things for inside market, dey go school, dey follow teacher, dey sit down. E wan try to be the teacher, e wan try to be the father, e wan try to be the mother, e wan try to be the prefect and the monitor. Everything na him. But e don reach another person turn now. E wan become a father to that person. How e wan take dey possible? Wetin you no want make person do to you, why you wan come do am to person? One thing wey I come see for inside this politics, wey I come dey understand now, no pass be say Nigeria politics na real something wey e be say I no know how I wan take explain am. Devilish thing. People wey e be say dem dey there, their heart na, e be like darkness, darkness na be their heart. Wetin you no fit achieve, you no want make another person achieve am. Because dem no sing your praise to that extent, you no still want make another person do to that extent, make dem no sing their praise. You no see am with this very level and this mentality, how we wan take go forward? You see the reason why e be say white people will always dey go ahead of the black, because their own na where you don do reach, another one go come, e go wan try to do the one wey be say e better pass your own. Na im dey make their country dey develop. But our own case, e no be like that. If you see am say, okay, you know, your wisdom no wise reach to repair road, you come come now, another person come come wey be say e wan repair road, you go make sure say you wan spoil everything wey be say that road contract, e no go work. To understand more of wetin I dey talk so, make I show you this video. Abeg watch, I will come back again. Last week, na only am. We no know the one wey dem go do tomorrow. Una don see where fire go dey burn something, someone wan come help you, make you quench the fire. You go drive the person comot? No be the traders. Make I tell una wetin happen. No be the traders. Last week, when this same thing happen for Oliha, when this thing start, three fire trucks na im come from University of Benin. For that junction, the boys break them, they drag them comot. So wetin that mean be say this fire wey una see no be accident. Yes. Na people na im put am. Yes. And they get reason why dem put am. They say they wan shame us. They wan shame us. They don try other things. They don try other things for that side, and una know wetin don dey happen since. They no succeed. Now they say before Christmas they go dey do so many things so that different people wey dey Benin, they no go happy with government. We no dey. They don do their worst. Thank God, nobody die. Na property loss. By the grace of God, we go replace the property. I no wan talk too much. Today, this morning, I don approve say make una give me the list of everybody wey una know say dey really trade for this market. The people wey una know say get market for here, us as government, we go put today 100 million naira to compensate una. So make una una do una list. Anybody wey lose anything, we go give una money make una take start again. Sterling Bank, I don talk to them this morning. All of una go come, they go take una thumbprint and everything. Then take una name. But if una no trade for here, they no go give una o. From there, they go give una money make una take start with. When the fire come down, I go bring bulldozer to come clear all this place. I go reserve one area, make some of una dey trade for there, so that I can make I start to build the market again from that side. Una dey clap. I go start to build the market again from early next year when we come back. In the meantime, I go clear a certain area this side. So some of una go continue to dey trade for here first. The last thing I wan tell una, we must take security very seriously. Security very seriously. Anything wey una see, anything wey una hear, make una phone. We go give una number. Make una tell us wetin dey happen. From now, I don tell local government chairman, market security, state wan take am over. You see the kind of heart wey black get. The reason why I dey show una this video no pass be say, make we know say na we be ourself problem. Because black man no want make e see another black man dey do pass am. Why we black men, why we get this mentality? Why we? I add myself to it. Why we get this mentality? Why we get this kind of behavior, this attitude? Na im make us remain the place where we dey today. And if this attitude no change from our body, na so we go still remain the place where we dey. Na so we go remain. Because the reason, the way, one thing wey be say make white people take better pass black, na only this: do your own, make I do my own. Where you fit do reach, where your strength fit carry you reach, I will still come, I will come still add my own join am. Wetin you no know, when I know, if I come, I will still come start from where you stop. Everybody go dey go, everybody go dey happy. But black, oh, no. If you know am, say me I no know am, I go wan try all the possible best to make sure say I kill your own, make e be say your own no just come. That is why you see all the good good politicians wey be say we get for Nigeria before, all of them today, they don kill all of them. People like Dele Giwa, people like Saro-Wiwa, people like Abiola, and so many others. The bad one, they no want make the light of the good one show. Tell me why person go just go market now, go burn market because of say these people now, they want frustrate the present governor effort. Make people see am say na bad person. Make people no for no vote for am for the second term. It makes sense? E no make sense. Make we change. Nigerians, make we change. So I would like to end this video here. I know say my opinion no fit just be the best one to everybody. I will still like una, make una still share una opinion with me for the comment section. If wetin I dey talk na say e make sense or e no still make sense, still let us know for the comment section. And as you do so, God will continue to bless you in Jesus' name. Amen. And I want use this moment to say thank you very much. I want to thank each and every one of una for una support so far to us in this channel. We really appreciate all of them. Una comment, una like, the way una take dey help us dey share this video. God will continue to dey bless una. Until I see you again, when I see you. And remember say we love you all. Bye bye.